بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа عشر قواعد في تزكية النفس. Са цӀандар дуьйцуш йолу 10 бакъе, 10 бух олуш долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. И итте бакъе вай йийцина дойла, خاتمة, чаккхе. ХӀинца оха жайнан чаккхе йоьшур ю вай. وبعدما تقدم من بيان هذه القواعد, ва жайни тӀера и са цӀандеш йолу бакъонаш йийцинчул тӀаьхьа, التي تعين العبد على تزكية نفسه, лайнан шен са цӀандан гӀо деш йолу, وتطهيرها, и шен са тодан гӀо деш йолу, ظهر بجلاء, чӀогӀа дика билгалдели вайна. Яъни, и са цӀандан гӀо деш йолу къаваӀидаш юй, бахаш вай бийцинчул тӀаьхьа вайна чӀогӀа дика билгалдели, حاجة النفس إلى المحاسبة, са дуй, цунна чӀогӀа хьесап дан дезаш хилар. ما دامت في دار المهلة والعمل. ХӀинца вайн хан йолчу дуьнен чохь вай мел до, хӀинца Ӏамал еш йолчу дуьнен чохь вай мел до. قبل أن يقف الإنسان بين يدي الله جل وعلا يوم القيامة. Адамо хьесап дан деза шен син, къематдийнахь ша АллахӀан хьалха хӀоттале. وقد أهمل إصلاح نفسه, шен са тодар, цӀандар гӀуллакх дац, иза тесна дита а волуш. وكانت سبب هلاكه, хӀунда аьлча тӀаккха цунах хӀаллакьхила бахьана хир ду. وقد كان السلف الصالح, хьалха дӀабахана болчу дикачу наха, يذكرون الناس, нахана самонаш еш хилла, нахана дагадоуьйтуш хилла, ويوصونهم, нахе весеташ деш хилла, بضرورة محاسبة النفس, син хьесап дара ца хилча ца долуш чӀогӀа коьрта хӀума хилар, وإصلاحها, и са тодар чӀогӀа ладаме хӀума хилар, قبل فوات الأوان, и са цӀандан дезаш йолу хан, цӀанъян йиш йолуш йолу хан юй, и дӀаялале хьалха, وحلول المنية, Ӏожалла тӀеялале хьалха. ويحسن في ختام هذه الرسالة, чӀогӀа дика хир ду, хӀара жайна чекхдолучу хенахь, хӀара дерзадалле вай, نقل بعض الوصايا, цхьацца долу весеташ дуй уьш дийцича, цхьацца долу весеташ дийцича, التي جاءت عنهم في هذا الباب, са цӀандар хьокъехь оцу дӀабахана хилла болу, дика хилла болу салафаш буй, цаьргара вайна хьадаьхкина долу. وعلى رأس هؤلاء الخلفاء الأربعة الراشدون, оцу хьокъехь весеташ дина болу, оцу тӀехь самонаш йина болу, оцу дикачу нехан коьртехь верг, нийсонна тӀехь хилла волу виъ халиф ву. Яъни дӀабахана болчу дикачу наха весеташ дина, синош цӀанъе боху. И дика нах, и бакъ нах дуккха а бу. Царех уггаре коьртаниг а нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь хилла волу виъ халиф ву. Цара аьлларг хьалха дуьйцур ду вай. قال الخليفة الراشد أبو بكر الصديق رضي الله عنه. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Бакъонан, нийсонан халиф хилла волу Абу Бакр Сиддикъ аьлла: اعلموا عباد الله, хӀай АллахӀан лайш, шуна хаалаш, أنكم تغدون وتروحون, шу Ӏуьйранна ара а довлу, суьйранна чу а доьрзу, في أجل قد غيب عنكم علمه, шайна цунах хӀун хир ду хууш йоцучу хенан чохь. Шайна шайн хӀун хир ду хууш йоцучу хан чохь ара а довлу шу, чу а довлу шу. فإن استطعتم أن تنقضي الآجال, нагахь санна шайн ницкъ кхачахь, шайн ерриге хан дӀаяхийта, وأنتم في عمل الله, шу АллахӀан Ӏамал еш долуш, فافعلوا, и дан гӀорталаш. Шайн мел йолуш йолу хан АллахӀан Ӏамал еш долуш дӀаяхийта шайн ницкъ кхачахь, АллахӀан гӀуллакх деш, АллахӀан Ӏамал еш дӀаяхийталаш. ولن تستطيعوا ذلك إلا بالله. Амма цхьа хӀума ду, даимна АллахӀан Ӏамал еш шу дӀагӀерталур дац, нагахь АллахӀа гӀо ца дахь, шун ницкъ кхочур бац АллахӀа гӀо ца дахь. فسابقوا في مهلة آجالكم. ХӀинца хӀокху дуьнен чохь хан яьлла, шаьш дитина доцчуьра каде хьовса. ТӀахъале хьовса, чехка хьовса. قبل أن تنقضي آجالكم, дуьнен чохь йолуш йолу шайн хенаш чекхйойла, فيردكم إلى أسوأ أعمالكم. Шаьш лелийна долу уггаре вочу хӀуманашна шаьш тӀедигале. Иза вочу хӀуманашна шаьш тӀедигале, кечам бе. فإن أقواما جعلوا آجالهم لغيرهم. Цхьаболчу наха шайн уьймаш юй, шайн дахарш дуй, шайн хенаш юй, уьш кхечарна дӀаелла. ونسوا أنفسهم, шаьш бицбина. И бохург хӀун ду? Шайн зударшна, шайн берашна, шайн гергарчарна, шайна гатта дезаш долу са дицделла, гонах мел волчунна са гатдеш, хенаш эрна дӀаяхийтина цара. Шаьш бицбина цара. فأنهاكم أن تكونوا أمثالهم. Ас чӀогӀа доьхку шуна, царех тера ма хилалаш. Царех тера ма хилалаш. فالوحى وحى، ثم النجا نجا. Катоххе хьовзалаш диканаш деш, катоххе хьовзалаш диканаш деш. ТӀаккха кӀелхьардойр ду шу, тӀаккха кӀелхьардойр ду шу. فإن وراءكم طالبا حثيثا. Шун тӀаьххье, тӀехахкавелла вогӀуш чехка шу лоьхуш цхьаъ ву шун. مره سريع, чехка тӀекхочуш ву шун и хьаша. يعني الموت, ша вуьйцург Ӏожалла ю шун, ша юьйцург Ӏожалла ю шуна, хьаьдда шун тӀаьхьа йогӀуш ю шуна, дукха чехка тӀе а кхочуш шуна. ويقول الخليفة الثاني عمر بن الخطاب رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, шолгӀа халифа хилла волу Ӏумар ибн ал-Хаттаб боху: حاسبوا أنفسكم, шаьш шайн хьесап де, قبل أن تحاسبوا, къематдийнахь шайн хьесап дале. Къематде тӀе а деана, шайн хьесап дале, шаьш де шайн хьесап. وزنوا أنفسكم, шаьш шайн йозаллийн барам билгалбе, قبل أن توزنوا, къематдийнахь шу йозаллийн барам билгалбале. Яъни шайх долчу хӀуманна сагатде бохург ду-кх иза, цигахь шайга жоп дехале. وتزينوا للعرض الأكبر, оццул доккха долчу оцу дӀалахьийта кечло. يوم تعرضون, шу хӀуьттур долуш ду шуна цунна хьалха, لا تخفى منكم خافية, шух цхьаьллиг цхьаъ ца хуттуш ца вуьйш, цхьаьллиг цхьаъ къайлаха ца вуьйш. ويقول الخليفة الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, кхоозлагӀа халифа волчу Ӏусман ибн Ӏаффан боху: ابن آدم, хӀай Адаман кӀант, اعلم, хаалахь, أن ملك الموت الذي وكل بك, хьуна тӀехӀоттийна долу и са оьцу малик дуй, хьуна тӀехӀоттийна долуш долу и са оьцу малик, لم يزل يخلفك ويتخطى إلى غيرك. Хьо Ӏадвича, хьуна тӀехдуьйлуш, кхечеран синош эца дӀаоьхуш ду хьуна, مذ أنت في الدنيا, ахь дуьнен чохь йоккхуш йолу ерриге хан чохь, ахь дуьнен чохь мел йоккхуш йолу хан чохь хьуна тӀехдуьйлуш кхечеран синош оьцуш ду хьуна. وكأنه قد تخطى غيرك إليك وقصدك. Цхьа де догӀур долуш ду хьуна, и нахана тӀехдаьлла хьуна тӀе догӀуш, хьан са хьаэца. فخذ حذرك, цундела ларвала дан дезаш долу дерриге делахь, واستعد له, оцу Ӏожаллин кечам белахь, ولا تغفل, бала боцуш ма хилалахь оцу гӀуллакхана, فإنه لا يغفل عنك, иза хир дац хьуна хьоьца бала боцуш. Иза хир дац хьуна хьоьца долу хӀума дистина Ӏаш. واعلم ابن آدم, хӀай Адаман кӀант, хьуна хаалахь, إن غفلت عن نفسك, нагахь санна хьайн син оьшуш болу кечам хьо баа ца беш, хьайн синна гатдан дезаш долу са а ца гатдеш, бала боцуш хьо Ӏад ахь, ولم تستعد لها, оцу хьайн дегӀана, сина къематдийнахь оьшур болуш болу кечам ахь ца бахь, لم يستعد لها غيرك, хьуна хаалахь, кхечо хьан дегӀан кечам бийр болуш бац хьуна. Цхьаьллиг цхьамма хьуна кечам бийр болуш бац хьуна. ولا بد من لقاء الله عز وجل. Сийлахь, везий долу шуна ницкъ кхочуш волчу АллахӀана хьалха хьо ца хоьттича ца вогӀу хьуна. فخذ لنفسك. Цундела хьайн сина, хьайн дегӀана сагатде, вуьшта аьлча хьайн са тоде, хьайн са цӀанде, гӀайгӀа бе хьайн гӀуллакхана. ولا تكلها إلى غيرك. Кхечуьнга хьежош ма латтаде хьайн гӀуллакх. Хьайн гӀуллакхана айхьа бе кечам. ويقول الخليفة الرابع علي بن أبي طالب رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, воьалгӀа халифа Ӏали ибн Абу ТӀалиб боху: يا أيها الناس, хӀай нах, إن أخوف ما أخاف عليكم, со уггаре чӀогӀа шуьгара кхоьруш долу хӀума, طول الأمل, шуна дех дахар дукха дезар ду шуна. Уггаре шуьгара даларна со кхоьруш дерг шуна дуьнен чохь дех дахаре аша сатийсар ду шуна, деха дахар шуна лаар ду шуна, деха дахар шуна дукха дезар ду шуна. واتباع الهوى, шолгӀаниг шайн дегӀан лаамашна шу тӀаьхьадазар ду шуна. Ши хӀума хьахийна цо цигахь. Дукхача дуьнен чохь дукха ваха лааррий, дегӀан лааман тӀаьхьавазаррий. فأما طول الأمل فينسي الآخرة. Дуьнен чохь веха ваха лааро, дукха вахар дезаро эхарт дицдо. وأما اتباع الهوى فيضل عن الحق. Ткъа дегӀан лааман тӀаьхьавазаро бакъ некъа тӀера дӀа а ваккхий тилар чу вуьгу. ألا إن الدنيا قد ولت مدبرة. Сема хилалаш, хӀара дуьне букъ тоьхна дӀадедда доьдуш ду хьуна хьох, والآخرة مقبلة, эхарт тӀе а дирзина тӀаьхьа догӀуш ду хьуна. ولكل واحدة منهما بنون. Оцу шинна хӀоранна а нах бу шуна къастийна. Яъни, оха дуьненан а нах бу, эхартан а нах бу. فكونوا من أبناء الآخرة. Эхартан къахьегна болчу кӀенташах хилалаш. Эхартана кечам бина болчу нехан тобанехь хилалаш. ولا تكونوا من أبناء الدنيا. Дуьненан тӀехь бевлла лелла болчу кӀенташха, дуьненца бен бала боцуш хилла болчу нехан тобанехь ма хилалаш. فإن اليوم عمل ولا حساب. Тахана Ӏамал ян аьтту бу шу, амма барт хоттуш бац шу, хьесап деш дац шу. وغدا حساب ولا عمل. Ткъа кхана хьесап дийр ду шуна шуьга, Ӏамал ян аьтту дӀабер бу шуна шу. Тахана Ӏамал йиш ю вай, барт хоттуш бац вай. Кхана вай Ӏамал йиш хир яц, барт хоттур бу вай. ويقول الحسن البصري رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Хьасанул Басрис боху: المؤمن قوام على نفسه. Муъмин стаг, бусулба стаг шен син чӀогӀа сагатдеш, чӀогӀа терго еш хила везаш ву. يحاسب نفسه, шен син хьесап деш хила везаш ву иза. وإنما خف الحساب يوم القيامة. Къематдийнахь хьесап дар атта хир долуш ду, дай хир долуш ду, على قوم, цхьаболчу нахана. Муьлхачу нахана? حاسبوا أنفسهم في الدنيا, дуьнен чохь шайн хьесап деш хилла болу. Дуьнен чохь шаьш лелош дерг хӀун ду хьажа, и нисдеш лелла болу. وإنما شق الحساب يوم القيامة على قوم. Цхьаболчу нахана къематдийнахь хьесап чӀогӀа хала хир долуш ду, أخذوا هذا الأمر من غير محاسبة, шайн хьесап ца деш, хӀокху дуьнен чу дӀабахана болу. Шаьш лелош дерг нисда ца гӀерташ, тода ца гӀерташ, нийса новкъа совца а ца гӀерташ дӀабаханчарна хала хир ду. ويقول ميمون بن مهران رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Маймун бин Махран боху: لا يكون العبد تقيا. Лай вуй, иза ларлуш хир вац, хила ма веза Делах кхоьруш хир вац, حتى يكون لنفسه أشد محاسبة. Шен сина, шен дегӀанна и чӀогӀа хьесап деш хиллалц, من الشريك لشريكه. Цхьана а кхетта болх беш волу ши стаг вац, и шиъ муха хуьлу вовшийн, цхьаьнгге шен-шен харцо ца яйта, терго еш. Иштта шен сина и терго еш хиллалц. ولهذا قيل, цундела аьлла ду шуна: النفس كالشريك الخوان. И са дуй, иза чӀогӀа ямарт волу декъашхо вуй, и санна хӀума ю шуна. Цхьана хӀумангахь балхана хьуна юкъа веана волу ямарт декъашхо вуй, и санна хӀума ю шуна и са. إن لم تحاسبه, нагахь санна хьо цунна хьесап деш ца хуьлий, хьайца декъа веана волу декъашхочун. ХӀун дийр ду цо? ذهب بمالك, хьан берг бахам хьан а эцна, и дӀагӀур ву хьуна ямарт вуй. Оцу кеппара хӀума ю хьуна и са, ахь цунна гӀайгӀа ца бой, ахь цунна са ца гатдой, цо хӀаллаквийр ву. ويتأكد هذا المقام في هذه الأزمنة. ХӀара хӀума вай дуьйцуш долу хӀокху заманчохь къаьсттина чӀогӀа терго ян езаш ду шуна. التي كثرت فيها الفتن, хӀунда аьлча хӀара зама питнанаш алсамдойла, питнанаш совдойла зама ю хӀара. والصوارف عن الخير, стаг диканах вогӀуш долу, диканах стаг юхавоккхуш, диканиг цуьнга ца девзаш, новкъарло еш долу хӀуманаш алсамдойла зама ю хӀара. وعظمت الشرور, вонаш алсамдойла зама ю хӀара, التي تسول الباطل للنفوس, синошна харцо хазъеш долу. Вон хӀумаш алсамдойла хӀо дуьнен чохь, хӀо заман чохь синошна вон хӀума хаздеш долу. وتزينه لها. Оцу синошна и вон хӀумаш дац, уьш кечдой, хаздой тӀекхоьхьуш долу. وقد كان الإمام عبد الله بن المبارك رحمه الله. Имам Ӏабдуллах ибн Мубарак, АллахӀ къинхетам бойла цунах, وهو من جلة علماء التابعين. Оцу табиӀинаш юкъе Ӏелам нахах воккха Ӏелам стаг ву-кх иза. يقول عن زمانه, шен заманах лаьцна олуш хилла-кх цо. Асхьабаш хӀинца дӀабевлла зама ю хьуна. Баккхийчу табиӀинех ву-кх иза. Шен заманах лаьцна аьлла-кх цо: إن الصالحين فيما مضى كانت أنفسهم تواتيهم على الخير عفوا. Шайл хьалха дӀабахана болу дика нах бац, оцу дикачу нехан синош тӀетеӀо а ца оьшуш, шаьш реза а долуш, диканна тӀаьхьадевлла и диканаш деш дара. ТӀетеӀо дезаш дацара церан синош. Диканиг бен хууш дацара царна, диканиг бен девзаш дацара царна. Церан синош лаахь а ца лаахь а дика хӀума дарна муьтӀахь дара царна. وإن أنفسنا لا تكاد توانينا إلا على كره. Ткъа вай синош вочу хӀуманна тӀехь бен вай аьлларг а ца деш дӀахӀиттина, вочу хӀуманна дарна тӀехь бен вайна реза а доцуш. فينبغي لنا أن نكرهها. وينبغي لنا أن نكرهها. Цундела вай хьал мича тӀедаьлла ду хьуна аьлча, цхьа дика хӀума далийча, и са цунна тӀетеӀо дезаш. И са къарган гӀерта дезаш тӀедаьлла вай хӀума. فكيف الحال في زماننا؟ Ткъа хӀинца хӀокху вай заманчохь муха хир ду аьлла хета шуна, гӀуллакх а, хьал мича даьлла хир ду аьлла хета шуна? نسأل الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀе доьху вай, بأسمائه الحسنى, цунна тӀех хаза хилла йолчу цӀерашца, وصفاته العلى, цунна лекхарчу куцашца, АллахӀе доьху вай, أن يصلح لنا ديننا, вешан дин тодар, вешан дин нисдар, الذي هو عصمة أمرنا, вай дерриге гӀуллакх тоден долу. Вай дерриге гӀуллакх тодалар шех доьзна долу. وأن يصلح لنا دنيانا, вай дуьне тодар доьху вай АллахӀе, التي فيها معاشنا, оцу чохь вай дехаш долу. وأن يصلح لنا آخرتنا, вай эхарт тодар доьху вай АллахӀе, التي فيها معادنا, вай цига дӀадерза дезаш долу. وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. ХӀокху дуьнен чохь ваьш йоккхуш йолу хан массо а диканехь вай сов долуш яккхийтар далар доьху вай АллахӀе. ХӀокху дуьнен чохь ваьш йоккхуш йолу хан массо а дикачу хӀумашкахь вай сов дуьйш вай яккхийтар доьху вай. والموت راحة لنا من كل شر. Ӏожалла массо а вочу хӀуманех вай паргӀат а дойла, вайга синтем бохуш хилийтар доьху вай, иштта аьлча, Ӏожалла тӀееанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вай цхьа а вон хӀума хьоьгур доцуш, цул тӀаьхьа вай цхьа а бала хьоьгур боцуш, цул тӀаьхьа вайна гӀоник гур доцуш, иштта Ӏожалла тӀеяийтар доьху вай сийлахь везачу АллахӀе. Массо а вонех ваьш хьалхадоккхуш хилийтар доьху вай АллахӀе и Ӏожалла. اللهم آت نفوسنا تقواها. Я АллахӀ, тхан синошна хьайх кхерар ло ахь. وزكها, и тхан синош цӀанде ахь, أنت خير من زكاها, синош цӀандеш уггар диканиг хьо ву, أنت وليها ومولاها, хьо ву-кх цунна дола дийриг, цунна Ӏуьналла деш верг. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. АллахӀера салават-салам хуьлийла вай пайхамар Мухьаммадна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а. Оцу тӀехь чекхдели вай хӀара жай, сийлахь везий волчу АллахӀа хӀокхуьнца Ӏамал ян тавфикъ дойла вай, хӀокху тӀехь вай Ӏамийнарг, вай дийцинарг а сийлахь везачу АллахӀа лардинчарех дойла вай, Дала дуьне, эхарт декъала дойла вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.